Durek Mulja pat ora man. Napè polè Mamat Pawaid, samangkèna pon akarja, pon akarja. Èka niyat sampèyan bilân mola, samangkèna pon tekka ongghu. Panèka ca'na pamili malè ora. Sè molja Ka' Fathurrahman. Napè polè Nurmawati, Mamat Pawaid ta' katèngghâlan, kong-langkong jhughân Kinara. Sè jhughân ana' Siti Nabila, Ikrimatul Jannah ta' katèngghâlan, panèka ca'na pamili, arè mangkana malè pora. sè molja Ibu Atrani. Ana' pangantan Miftahul Arifin, kong-langkong Qurratul Faizah. Samangkèn pon èkarajâi. Sè molja Fathur Rahman. Ghilâ ta' marè-marè. Karowa ma' jhâjhulughâ. Fathur Rahman, ghilâ ta' marè-marè. Ghilâ Muhammad Fawaid si Jaya Bhâlâng. Rowa sè seppo Ibu Atrani. Panyabis kaulâ mè' sasarengan, sèngka bâdâ ma' kasala'an, ta' langkong nyo'ona ma'ap, nyo'ona ma'ap. Sè èkanèyat ka Fathur Rahman, bilân mola sè molja. Samangkèn pon tekka ongghu, tekka ongghu. Akarja cè' rajâna, hiburanna Jaya Family. Napa polè wa' bâdâ Bapa' Samsu, Ibu Amrani. Sanonto pon padâ apolong, saè jhughân wa' sè mangghi tamoy. Sè molja Bapa' Kades Haji Mansuri. Napa polè wa' bâdâ Tarètan Amsatin. Kong-langkong Ustadz Zainur Hasan, Ustadz Mas'udi, Angwan Waona ta' katinggalan. Rama Hasan jhughân Dai Asawi, Kaji Wahdi jhughân Kaji Suwaranto. Napa polè dâri mata moro' bâgiyân binè'. Sè molja Tarètan Sumiati. Bilâ Ebbu Ening Ernawa ta' katinggalan. Jhughân Juni, jhughân Ennur, Bapa' Juwarsa, pon padâ. Napa polè wa' bâgiyân dâlem juru kunci. Tarètan Sahrariyadi, Asino ta' katinggalan. Napa polè wa' perlengkapan, Wito Pangèran. Pangeran Lolos, Marsali, jhughân Agus Rahman. Bhuru pola padâ apolong. Napè polè wa' juru tulis bâgiyân lakè'. Wa' bâdâ tarètan Muhammad Husain. Jhughân Andri Sanjaya. Posa polè ta' katèngghâlân. Juru tulis bâgiyân binè', rowa bâdâ Mat Rasid, Mariaton, jhughân Suniati. Ghâruwa pola padâ apolong. Jhughân bâgiyân tengnga, pangitar lakè', tarètan Asim. Jhughân Mas Rito. Ghâruwa pon padâ bâdâ. Jhughân bâgiyân tengnga, pangitar binè', wa' tarètan Ida. Jumania ta' katèngghâlân. Ghâruwa pon padâ apolong. Jhughân bâgiyân kopi, rowa bâdâ Ma' Ibu Ahmad. Napè polè Bu Sarip, Nurhayati. Nur Rasid ta' katèngghâlân, napè polè jhughân tarètan Bulung. Rowa pon padâ bâdâ. Adhu, Kak. Pon anèka bâdâ. Adhu, Kak. Apa? Rowa bâgiyân asa'an lèngè', rowa bâdâ tarètan Aini, Aton, jhughân Nurhayati. Ghâruwa pon padâ bâdâ. Napè polè panitia bâgiyân dâpor, wa' bâdâ Aja Sofia, Aja Mariama, Ros Murawiyah ta' katèngghâlân. Bapa' Juwar Saleh, Zainul, jhughân Maskar. Ali Mukni ta' katèngghâlân, sanonto pon padâ apolong. Jhughân wa' bâdâ bâgiyân jhuko', Sani Am, Ibu Mimi. Jhughân tarètan Sukma, Ibu Suwina ta' katèngghâlân. Napè polè bâgiyân nasè', rowa bâdâ Bapa' Siti, Ibu Senawi, ta' katèngghâlân Pa' Hayal, jhughân Suri, jhughân Taha. Jhughân ta' katèngghâlân panitia bâgiyân capa. Wa' bâdâ tarètan Matnawi, Marwiya ta' katèngghâlân. Haji Misnawi, Suryati, jhughân Samsul, Mariaton, jhughân Sayani, ghâruwa padâ apolong. Panyabis, bhâdhân kaulâ sasarengan. Pamirsa Kaca Cahya Family. Saèngghâ bâdâ kaloppotan ator jhughân pamator. Pejjhâng kolagan atas pimpinan Cahya Family Bapak Ali Irawan, ajunan sapora sè hadir batas. Tèdung ngalè' labân bulâ, labân bulâ. Ta' ngèdhing ngalè' karo malè', ngalè' karo bulâ. Ngèdhing ama' labân bulâ. Ta' jhâli masennengnga towan roma, kapan ora mandhina ta' marè-marè. Kadhâng jhâlè' bulâ malem-malem. Pokol 1 asakola bulâ, sakola. Bilâ pon tapala' tantona bhunga kapan ora man, tantona bhunga sè molja. Èkanèyat bilân mola, èkanèyat bilân mola, bilân mola. Ghâruwa Ka' Jiyali bâdâ pangantan. Ana' Miftahul Arifin jhughân ana' Qurratul Faizah samolja. Napè polè Siti Nabila, Ikrimatul Jannah ta' katinggalan. Arassa tanto arassa, ka' Faturrahman tanto napoka. Jhughân Mbak Nurmawati ta' katinggalan. Napè polè Muhammad Fawaid, jhughân si Jaya Bulan. Dinanda ta' katinggalan. Rèng sè molja Ka' Faturrahman. Panèka tuan rumana, tuan rumana. Sadhâjâna bhâlâ nèka pon sami alongghu, sami alongghu. Dhu panèka Cahaya Family, Cahaya Family. Ngatorana kasennengngan. Sèngko' korang kaulâ pangaonèngan, Ka' Faturrahman, kaulâ nyo'ona maaf, kaulâ nyo'on sapora. Muhammad Fahaid jhughân ta' katèngghâlan. Tamaso' tuan rumana, tuan rumana. Napa polè Nurmawati, napa polè Dinanda sakajâna. Rowa bâdâ imam sè rarè matamoy bâgiyân lakè' imam sè molja Haji Mansuri, Haji Mansuri. bhuri. Sè molja jhughân nèka tarètan Amsadin. Napa polè Ustad Sainuri Hasan ta' katèngghâlan. Panèka pon samè alongghu jhughân samè narèma tamoy. Narèma Napa polè Ustad Emas Udi? Panèka pon samè alongghu tarètan, samè alongghu, alongghu. Rowa Angwan Wahono jhughân Rama Asa, dâi ta' katèngghâlan, ta' katèngghâlan. Jhughân ta' katèngghâlan tarètan Asawi. Owa jhughân Kaji Wadi. Ta' katèngghâlan Kaji Suwarto, anèka pon samè alongghu, samè alongghu. Longghu larès tamoy, longghu larès. Sakalangkong palongghuèpon. Bilâ long-polong ka Fathurrahman, cara panèka bhungana pon tadâ' padâ. Tadâ' padâ. Èkanèyat ka Fathurrahman, karè sataon rèng molja. Samangkèn pon tekka' ongghu, tekka' ongghu, tekka' ongghu. Bulâ nelpon Ka' Jali. Sè ngangghuy headset. Ollè jelas èdingngana èndingngana sè molja. Bâri' mola ka Fathurrahman sè èrep-arep, sè èrep-arep, arep. sè ngarep arep. Samangkèn èpasennengnga, èpasennengnga Ka Fathorrahman ghilâ ta' marè-marè. Sanonto Ka' Jiali pon akarja. Lemburanna nèko Cahya Family. Wa' sana sè Erlita. Wa' syuting Semanara. Tandhâna Bunga Ayu satu. Bunga Ayu satu. Sakalangkong rèng molja palongguna, palongguna. Iya, cek. Bapa' Ipet, Bapa' Ipet. Rowa sè bâgiyân kunci bâgiyân lakè'an imam, arowa tarètan Sahra Riyadi ta' katèngghâlan. Tarètan Asino anèka pon padâ bâdâ. Dhu torè palerressaghi, dhu torè pateppa'aghi karjhâna Ka' Fathorrahman. Kong-langkong dâ' bâgiyân binè'an sè narèma tamoy arowa Nyonya Sumiati jhughân Ibu Kalèbun Ipin. Bu Ni jhughân Ernawa Juni Nor ta' katèngghâlan. Salam songkem kaulâ dâ' panjhennengngan. Terro dhâddhiyâ senneng atè, senneng atè, atè. Bâdâ polè imam nèko bâgiyân tengnga anèko. Panganter bâgiyân lakè' rowa tarètan Asim jhughân rowa tarètan Mas Rito. Sè bâgiyân Bâgiyân binè' nèko jhughân pangantar bâgiyân binè'. Rowa bâdâ bâdâ jhughân Mbak Jumania. Iman, iman. Along-polong arè samangkèn, bhungana ma' tadâ' padâ. Bhunga jembhâr tadâ' padâ. Ter ta' mangghiyâ cocobhân apa, cocobhân apa. Anèko imam jhughân sè bâgiyân kopi. Wa', Ibu Ahmad jhughân Ibu Sarip. Mbak Nur Rasid jhughân ulum. Anèka pon samè kompak, pon samè kompak. Èsebbhutta polè bâgiyân asa'an Imam. Arowa tarètan Aini, tarètan Atut Nur Hayati. Panitiana nèko jhughân sè bâgiyân bâdâ è dâpor. Arowa Aja Supia jhughân Aja Maryama. Ta' katèngghâlân terros Morawiyah. Ta' katèngghâlân rowa Pak Ju, Warasa jhughân Zainul. Ta' katèngghâlân arowa sè molja tarètan Masker jhughân Ali Muhdi. Arowa pon padâ bâdâ, pon padâ bâdâ. Napè polè wa' bâdâ lè'? Dhungana pa'atna. Karowa pon along-polong, pon along-polong, polong. Cek, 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 cek. Èkarajâna lè' rowa ka Fathurrahman. Ghilâ ta' marè-marè, ta' marè-marè. Sadhâjâna salamet. Tadâ' caca ponapa, caca ponapa. Rajâna Ka' Rahman, tor ontongnga sè molja. Ma' ollè apolong polè, apolong polè. Gendhingnga Sekar Ganggung, Sekar Ganggung. Sadhâjâ bhâlâ nèka pon padâ'â, longgu padâ'â, longgu. Jhâu sama' Ka' Fathurrahman panèka pon padâ bâdâ. Saèstona pon padâ senneng nganggep rèng atarètan Muhammad Tawab. Anèka pon padâ bâdâ, pon padâ bâdâ. Sekar Ganggung. Sè sajjhâ, sè sajjhâ bilân mola, bilân mola. Samangkèn pon tekka hajhât sè satarètanan nèka pon along-polong. Bhunga jembhâr tadâ' padâ, tadâ' padâ. Wa' Ka' Fathurrahman, ajhâjhuluk sè ghilâ ta' marè-marè. Ta' marè-marè. Jhughân Ka' Muhammad Tawaid. Anèko sè ajhujhuluk sè jaya bhulâng. Samangkèn pon tekka ongghu. Tan-tarètanna pon along-polong, tan-tarètanna pon padâ ngèstowaghi. Arowa bâdâ, rowa bâdâ Pangèran Lolos. Jhughân rowa bâdâ jhughân sè dâri Polo Kangèyan, Polo Giliyan. Along Butorè pasamporna, pasamporna. Dâli mana, dâli mamandhâr manèsa, èrojhâk mandhâr cèlo'a, ca'na Ka' Fathur Rahman, èdina mandhâr nangèsa. Iyâ, jhâ' mandhâr noro'a, iyâ, jhâ' mandhâr noro'a. Sekar Kangkong gendhingan sè palèng konnang. Gendhingan nalè' Sekar Kangkong. Terdhâddhiyâ panglèpor atè. Endâ' sè molja Ka' Fathur Rahman, sè andi' gelar ghilâ ta' marè-marè. Sekar Kangkong. Sekar Kangkong gendhingan. Napè polè lè' Mbak Nurmawati. Muhammad Fawaid si Jaya Menang. Ta' katèngghâlân tarètan kinata, tarètan kinata. Sesepuh Ibu Atrani. Ghâjhungè Ka' Jiali pasamporna. Dureng molja Haji Mansuri. Panèka sè narèma tamoy. Dur torè palerressaghi. Dur torè pasaèyaghi. Longghu larès tamoy, longghu larès. Paloku lares. Sakalangkong Paloku. Sekar Kangkung. Arèna ma' ghi' ta' sorop, ghi' ta' sorop, man. Ca'na Ka' Faturrahman lèma bilâ ta' montèra. Atèna bulâ ta' kèra nyorot, dimma kaulâ sè ta' mèsèra. Atèna bulâ ta' kèra nyorot Ka' Faturrahman, dimma kaulâ ta' mèsèra, ta' mèsèra. Sekar, sekar, sekar Kangkung gendhinganna, gendhinganna. Keteranna lè' ampon ngarta. È panggung ma' ètanèyan. Pèkkèranna lè' jhâ' kala rèpot Ka' Faturrahman, maddhâghi bâneng senneng. Sekar, sekar Kangkung. Napè polè wa' bâdâ lè' bapa'. Sanonto pon padâ aponto. Bapa' Haji Misnawi ta' katinggalan, samangkèn pon padâ bâdâ. Sekar, sekar Kangkung. Sekar Kangkung gendhing ngana Ka' Jiyani. Ta' sennengnga imam, ta' sennengnga sè bârâmma, sè bârâmma. Jhâ' nèko gendhingan sè Jaya Belang, arowa sè satarètanan, arowa pon along-polong, along-polong. Ter ta' mangghiyâ sè satarètanan, coco ponapa, coco ponapa, coco ponapa. Sekar Ganggung. Ngana, gheddhi ngana, gheddhi ngana. Bilâ long-polong kadhi panèka, sennengnga pon tadâ' padâ ka Tato Rahman sè ajhâjhuluk bilâ ta' marè-marè. Molaè ghellâ' sè along-polong.